Iyatu tau purae mappuasa ko ramalangnge nasibawai teppe, namakanja memeng mo ibadana, pada tu anana baru jajie pole ko bettanna indo'na. Makkiro. Jadi, di hadis yang lain, "Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Jadi, iyatu ramalang, iyalah memettui uleng untuk mallegga dosa, de nattutu dosa. Ya, jadi iyako istighfar, natutupi engka mui laleng. Maka itu nanti dinampakkan di hari kemudian. Tapi untuk uleng ramalang, itu memang al-afu. Makanya dibaca, "Allahumma innaka afuwwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Magi na iya ripake di dalam Ramadan, di luar Ramadan tidak dipakai. Nasaba iyatu al-afu, ulengngi iye nalengngi khususia Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah subuh yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Jadi, alhamdulillah, bersyukur maraja lao ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkaki napasitaropa ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Baru saja kita melaksanakan sholat subuh. Iya narampewi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda salah satu sholat yang dilaksanakan hanya orang-orang yang diberikan khususnya. Jadi, itu sempajang subuh, Pak, Bu, de namagampang najama kecuali tau makanja teppe. Jadi, makanya, barakka loppo tu yulle lolongeng pole ri Puang Allah Ta'ala. Narekko yulle pasilennereng iya sempajang subuh makkoe. Tapi iyaro uleng Ramalang sitongenna nabantuki, nabantuki. Karena bulan ini memang diberikan keberkahan oleh Allah. Jadi magampang maneng tu ko Ramalang, magampangi mangaji, magampangi massidekka, magampangi untuk massempajang, sebab memang Allah memberikan keberkahan khusus. Tapi melo ilau iuji matu, makkeda iya garo ko purai Ramalang maga. De to gana diri korangi, ileppi sujadangi, de nanoto manre, de nanoto massempajang tengah benni atau bagaimana. Nulle mopa garaji no masigi mabbere jama pada ko Ramalangi. Pa, engka tu, iya tu sellengnge maddupa-dupa. Engka selleng iya ko malleppa ite engka. Engka to selleng, iya ko Ramalangi namo masigi, iya nalama Ramalangi maja toni. Jadi, iya tu nampai makkeda gurute, ko meko mita selleng, iya ko malleppa ite. Tapi iya ko meko mita tau mateppe, iya ko mabbere jama tau. Jadi, itu memang beda. Tapi, barakka'na memang iya uleng Ramalangi, nasabari namalomo ibadah ijama. Tapi iyaro Puang Allah Ta'ala dalam satu tahun napittireng memang tokki wettu, engka wettu khusus iya. Jadi engka wettu khusus. Wenni yonroi memang mangillau lao ri Puang Allah Ta'ala. Termasuk engka lima wenni itu nakhususka Puang Allah Ta'ala itu pintu langit terbuka. Jadi, iya ko engka tau millau doang koro, itu mustajab doanya. Nasaba tabbuka pintunna langi. Kegana iyaro lima wenni narampe haddese'na ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah malam 1 Rajab. Jadi, ko tamai pas 1 Rajab, illau doangi, nasaba satu malam penuh itu pintu langit tidak tertutup, itu dibuka. Jadi, ko engka tau millau doang itu langsung tembus ke arsy. Kemudian yang kedua, malam nisfu Sya'ban. Di situ juga. Kemudian yang ketiga, malam hari raya Idul Fitri. Yang keempat, malam hari raya Idul Adha. Dan yang kelima adalah malam Lailatul Qadar. Jadi, lima wenni tapake gunero. Iyami wenni allepperengnge maderri jarang tau gunakan. makkunraie biasa makkurasa tu ko. Memang nasumanu ko de najampangi, padahal itu adalah malam kita diminta oleh Allah untuk bermunajat. Jadi, nabukka memang tu Puang Allah Ta'ala khusus pintu langit secara khusus untuk kita umatnya Rasulullah. Jadi, rogi ki ko de tamanfaatkan itu waktu dalam 1 tahun. Kemudian itu hari-hari, tapi iya ku uleng itu Ramadan. Iya uleng Ramadan sitongenna, makkedaki itu biasa irampe bulan pengampunan. Sitongenna makie. Engka tu dua kalimat yang dipakai dalam istighfar. Yang pertama adalah Astaghfirullahaladzim atau Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Istighfar itu kalau dalam bahasa, kaidah bahasanya itu menutup. Jadi, ko makkeda istaghfara itu menutup. Pada laona tip-X. Iya ko to maroki ko kertasae, nengka salah. Malaki tip-X, nappai tip-X. Iyatu tip-X e de napateddengi oki, natongko. Jadi, itu istighfar e de napateddengi dosae, hanya menutupi. Nah, makanya dua tu kalimat, engka istaghfara, engka al-afu. Jadi, iyatu al-afu, napateddengi mettoi. Takkare'mi metti dosae. Dari situlah makna hadis Nabi, iyatu tau purae mappuasa ko Ramalangi nasibawai teppe, namakanja memang mu ibadana, pada tu anak-anak baru jajie pole ko bettanna indo'na. Makkiro. Jadi, di hadis yang lain, "Man shama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Jadi, iyatu Ramalang, iyala memettui uleng untuk mallegga dosa, de nattutu dosa. Ya, jadi iyako istaghfara, natutupi engka mui laleng. Maka itu nanti dinampakkan di hari kemudian. Tapi untuk uleng Ramalang, itu memang al-afu. Makanya dibaca, "Allahumma innaka afuwwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Magi na iya ripake di dalam Ramadan, di luar Ramadan tidak dipakai. Nasaba iyatu al-afu, ulengngi iye nalengngi khususia Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai saya mengajak, millau tokki di sininna jamaah, makkeda iyaro tapegai tabaca, iyaro tala sikkiri ko Ramalang. Allahumma innaka afuwwun karim. Iyaro tala. Makanya itu biasa ko pallawangenna tarawewe antara dua rakaat, iyatu ibaca. Makanya, magai, nasaba memang di situ menghapuskan. Dua itu kalimat al-afu ipake. Yang pertama di dalam bulan Ramadan, yang kedua engka ko sempajang. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Engka ko tu. Jadi, ko bilalenna sempajang. Makanya salat itu juga adalah penghapus dosa. Jadi, sisala, makanya iya ko Ramalangi tapake gunai. Al-afu, iyaro tala sikkiri. Makanya ko monroki masigi e mattajeng wettu, misalnya pura massempajang mangaribi, na monroki, atau puraki pura bagissa tauwe, massikkiri-sikkiri, inaro tabaca. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Jadi, iyaro yala sikkiri supaya ro dosata ipateddeng. Apa silaingengngi toba sibawa istighfar, silaingengngi itu. Maka kamaki, maka astagfirullahaladzim, toba, tidak. Taubat itu bahasa Arab dari kata taba yatubu taubatan. Ya, ko makkedai taba yatubu taubatan, kembali. Ya, biasa ya tau toba, tau rewa, magi nakkeda rewa. Nasaba rewaki nawa-nawaiwi kenroi tasala. Iya ko ingerrani makkedokki kasalahakku e, nappaki istighfar. Iyana riaseng toba. Jadi, iya tiasengnge toba to rewa, mannawa-nawa. Oh, iya biasa male sandala'na yanu, iya biasa mappangewang, iya maderri male dina lakkai ku kantonna. Ipurko ina ingerra maneng iyaro. Aga ko sininna kesalahatta, iyana riaseng kembali taubat. Taba yatubu taubatan, kembali. To rewa ingerra maneng perjalananna hidupna. Dalam 1 tahun ini, nappa makkedani, "Astagfirullahaladzim." Atau yang kurang lagi pakai, "Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna." Tapi engka ceddi istighfar itu sebenarnya tidak tergantikan. Kega yang dikenal dengan Sayyidul Istighfar, pangulunna sininna istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika Jaji tapala-apala cedde iya, de patapala. Tapala mo kapa Ugi? Iya. Ah, iya, tapala kamu tuh Ustaz Google. Iya. Ya, tabuka Google tuh, tulis Sayyidul Istighfar, akan naik itu. Jadi, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. De to na malampe, iya pina malampe ko de diapala. Nah, ini jadi kita apa? Namun tadi saya dibaca. Makanya dia masuk sebenarnya pada zikir pagi dan petang. Ya, jadi itu sembarang ya, Pak Daud. Ini Sayyidul Istighfar, pangulunna istighfar. Jadi itu luar biasa. Makanya itu essoe engka pangulunna, esso Jumat. Istighfar juga itu ada atau pangulunna. Iyanaritu Sayyidul Istighfar. Jadi itu luar biasa. Makanya mudah-mudahan kita bisa menghafal ini. Sebab itu, cuma ya itu biasa narekko de najampangi, namareki, yo poko tellungesso dia tongeng-tongeng ibaca, tapi ka 70 ko 40 siesso tapalani. Makunru tongeng ko ka 40 dibaca, na patangesso na de mo diapala. Mabbekko de nongi dia napala tu. Oke, dan dia apala-apalani. Toh, jadi maponco ko. Tapi barakah lo ko mapala dan kemudian kita bisa mengamalkan. Sebab memang sebenarnya itu matanre ladde tu pengaruhna sikiri, Pak. Tanre ladde tu. Sebab itu sikiri memang itu melembutkan hati. Bahkan atau runtuh ko hadis Nabitta dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu, narampe le malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, engka paddoangeng ibaca, jadi engka paddoangeng ibaca, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, jadi dua hadis, wedding ibaca katellu, wedding tu ibaca kapitu. Kuelei sibawa kuarewengngi. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca doa itu, maka Allah akan meniupkan angin dari surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga kalbunya selalu merasa tentram. Jadi, iya ko meloki tuli tennang pappeneddinta, de'na to masussa, cedde-cedde macai, cedde-cedde matamussu, cedde-cedde masussa, cedde-cedde bingung, yalengngi sakinah dalam hati, artinya ketenangan dalam hati. Memang Allah meniupkan angin dari surga. Nabitta makkeda, siapa yang membacanya tiga kali atau tujuh kali di waktu pagi dan petang, maka Allah akan meniupkan angin dari surga ke dalam kalbunya sehingga dia selalu merasa tentram. Aga paddoangenna iyaro? Ponco'i, nulle tama di kui. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Tama biar. Hah? De? Muhammad. Aga ji itu tama lah. Coba-coba tu itu tama lah ya. Jadi, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Nah, iya. Jadi, iyaro ibaca supaya tenang hati. Jadi, kalau dalam keadaan gundah gulana, ya, tabaca. Biasa tungka tau itu dimasussa pappeneddinna, iya mau tabaca. Allah akan tiupkan angin itu dari surga, sehingga kalbu itu merasa tenang. Magi tau panrita e, Pak, natuli tenang pappeneddinna, biasa-biasa ini kalau ada masalah, karena sebenarnya memang Allah sudah tiupkan itu. Jadi, iya miki baca. Jadi, wedding dibaca kapitu, wedding dibaca katellu. Dan itu hadis sahih. Makanya kita bisa mengamalkan ini. Ya, kemudian, iya ulengngewe uleng pappepaccing. Jadi, napaccingi dosa. Kemudian, napaccingi ki warang-parang. Tapi, iya itu tau mapaccing warang-parang, maka majasekka. Iya, ko de' nengka maja sekka, ya masalah. Macarepa, Pak, iya tu sekka e, Pak. Bu, sitongenna carepa. Iya, ilegga i mapaccing. Makanya, ko meki paccingi warang-paratta, talegga i carepana. Jadi, aga carepana sekka. Nah, iya tu sitongenna. Makanya tu, de' tu na iya manenna tau wedding manre sekka, de' na iya manenna. Engka tau berhak manre sekka, engka to tau de'. Jadi, iya ko tau berhak manre sekka, de' na marigaga. Tapi iya ko tau de' na berhak manre sekka, na lolongeng sekka, ya tau manre carepa ya. Itu de to tu nasembarang tau mattarima sekke. Na iya ko makai gawita melo mattarima. Ya melo mabbere makurang. Ya, pa dua memang to je tu tau, engka tau kasi-asi, engka to tau perri. Iya ko tau kasi-asi, iyanatu berhak tarima sekke. Tapi iya ko tau perri, de to. Aga bedana tau perri sibawa tau kasi-asi? Misalnya tau kasi-asi melo i manre na degaga. De nagenna kebutuhan pokokna. Biasanya tau perri engka motoro'na melo i mangoto. Ah, iyanatu makai. Nah, iyanatu tuli makkiko surat keterangan kurang mampu, rempai kepala desa. Itu jadi, iyanatu sisala tu tau perri sibawa tau kasi-asi. Itu. Jadi, iyanaro mai ko kapote, kana otona, kana motoro'na, misi mangoto. Itu. Jadi, tapi ya ko makkeda ya, suri makkiko surat keterangan kurang mampu, dicegoli lupa. Nah, iyana makai, bagaimana tarima bantuan. Nah, iyana mai. Makanya pasangi, iya bisa kaya, Pak, lima tu sitongenna sekke, engka mal, zakat mal, zakat harta. Kega termasuk zakat mal, warang-parang. Iya ko mappabalu-baluki, tarekeng siaga modal pake, tarekeng pisa rota keuntungatta dalam 1 tahun, nappa tapasireki siaga keuntungatta siba siaga modalatta, nappa tapassu kebutuhan pokokta termasuk inratta berkaitan ero jama-jamatta, nappa sisanna, iya ko nappo jumlahnya itu 85 gram emas. Jadi, ulawengku makkokkoe 900.000, sekitar 900.000, berarti sekitar 76.500.000 lah. Jadi, iya ko napasoro lolo modal 76.500.000, berarti tapassui 2,5%. Ciceng sitaung. Tapi taung-taung. Paham ya? Jadi ko pabbalu-balu, tarekengngi modalatta ko balu-balu, maka dosa ko modal koe, nappa tarekeng keuntungatta dalam 1 tahun siaga, maka dari apa ucapkan Pak Ustaz, rata-rata ka bawani. Maka dari biasanya keuntunganku siulang, sikoe. Takali 12 ni. Nappa tapassuni kebutuhan pokokta. Iya, kebutuhan pokok, pangelli nanreta, pangelli werretta, koro tapake manre untuk anak keluargata. Ko baressini, napasoroi 70 juta lebih, maka tapassuni 2,5%. Nah, iyana riaseng zakat mal. Maka pekko di ko oto pribadi, Pak Ustaz. Iya ko oto pribadi, iya untuk ipake sehari-hari, de dipake mengusaha, sebagian besar ulama mengatakan tidak dizakati, karena kuda tunggangan di masa Nabi itu tidak dizakati. Ya, jadi tapahang ya. Iya mi ko melliki oto tapasilappoi, de to tapake, nah, maka de itu aset. No? Aset asenna. Ya ko aset ditette ibilang, nappai passu sekkana. Maka tapi ko bola, rumah pribadi hanya ditempati itu tidak dizakati. Degaga sekkana. Tapi iya ko tapake mengusaha, nakennai sekka. Paham ya? Nakennai sekka, dipake mengusaha. Iya niko misalnya tapaccingi gudangi atau tonri mabbalu-balu yawana, mesti ireke kira-kira iyaro bolata ko tappakkontarakeng siaga. Nah, diambillah modal itu dari situ, nappa isenna ipasireke sibawa balu-baluta, nappa ipassu kebutuhan pokoke, nappa sisana iyana ripassurengngi 2,5% setiap tahun juga dikeluarkan. Nah, kemudian engka tu yaseng zakat pertanian. Iya mega tau salah paham. Iyaro zakat pertanian, Pak, tamatu ko perkebunan. Jadi aja takkada ase bangi lupa. Barelle, canggoreng, lame, bue, ladang, nakenna maneng tu. Jadi aja takkada ase bawang, de, pertanian itu masuk semua. Tapi engka lari ko pertanian, tania tanaman, aga, wale. Engka pawale. Engka. Nah, ini pawale tapahang ya. Iya tu wale, lari ko pertanian, nasaba mahitung panen ni. Jadi iya tu wale, hitung per tahun, hitung panen. Jadi satu kali panen itu 5%. De'na 2,5, apa lari lokki pertanian. Jadi, iya ko engka tau mawale, mega to je tu pawali, suarana mi nalili bali bolana, de' nalili ko pura panen. Tapi to dibaliga, de' nakanalengi hasil panen, jadi tinggal lagi di pawale. 5% tu kennaki. Satu kali panen. Lari lao kenroi, lari lao ki pertanian. Siaga eganna nakenna sakka, iyako bue, barelle, ase, kacang-kacangan, 653 kilogram. Nabulatkan sitongenna, sitongenna hitungan pasnya itu 652,8. Tapi kan kurang dua mani ons, nagenna tellu sikilo. Jadi, nabulatkan mancaji 653 kilogram, barassi tapassu 5%. Idi pagalungnge, tapassu ri coppota, tapassu ri racutta, parongkosatta, kecuali kedua parongkosa de dipassu, kega pengolahan dengan tanah. Aja tapassu jaji tanengnge, aja to tapassu saro dompeng. Nasaba magai, itu memang tugasnya orang yang bertani. Jadi selain itu dipassu, racung dipassu, kemudian kasina dipassu maneng, pokokna langga maneng iyaro. Napaccini, makkeda pekko di to maruma, podangi gunana galung, makkeda dipassu memang iga nappa ibage, atau ibage pura ibage nappa ipassu. Ini mani, iyako makkeda tapassu, passu memang disakka nappa ibage. Magi, iyako makuttu maka majasa kapponne galung. Nasai, bagi bawani iya mapassu dulu, ini mani, tabagi. Makkeda de aku nagenna Pak Ustaz, 500 mani kilo, lima ni pikul na sorona. Aja na tapassu. Apa de tu nakenna kewajiban. Nah, mega to tu tau nasaba. Purana maka majasa kajero, engka nawalengngi nureku tanu pande saro. Dan dia sakka saja tu, pabbere pasti kami. Nah, karena zakat itu dihitung. Lai bilang, nappa dimassu, tujuanna pun ndak boleh ke masjid. Aja lalo tapatami masjid sakka, kecuali pegawai syara tadi. Untuk pribadinya. Kalau untuk pembangunan masjid itu tidak boleh. Karena zakat itu bukan untuk pembangunan, itu untuk manusia. Ya, tapahang ya? Jadi pakkere, miskin, hamba sahaya, mualaf, kemudian ibnu sabil, kemudian orang yang berutang, tau makinreng. Tapi tau makinreng makanampu ko, minreng untuk nelliang inanre. De nakinreng nasaba mabbuka usaha, pabbarre mega inrenna. Ko pengusaha tu de nakenna laleng. Mega jaga maka yang penting inrenna de. Mega tau sogi makko minreng. Jadi, maderri lama tak 3 meter inrenna. Jadi, makkiro, jadi makanya ini penting kita pahami. Jadi, usahakan iyaro itu untuk manusia. Nah, makanya ko meki lebih aman, ya ko kasakka tamakko langsung tapatama ko Baznas. Engka tu Bancam, Badan Amil Zakat Kecamatan, nabentuk Baznas, engka to tu biasa ko masigi, UVZ namanya. UVZ kecamatan, engka to ko masigi biasa panitia. Makanya ko meki makanja masigi, lebih aman panitia e, carana, akkibuaki tiga saldo. Tiga saldo ko masigi, yang pertama saldo zakat, yang kedua saldo pembangunan, yang ketiga saldo pembinaan umat. Itu yang lebih aman. Jadi, iya ko massumbang itu untuk pembangunan, pertama pembangunan masigi, iya ko pembinaan umat, iya tu dia kemajara pegawai syara, iya lagi paccaramai oka. Kemudian, engka to iya saldo zakat, iya tu saldo zakat, de no dipake mabbangun, iya ko engka tau butuh ladde, iya no dipassu. Jadi, pada no dipake mabbangun. Makanya sudah banyak masjid itu membuat tiga kotak. Jadi kotak amalna tellu, kabettono ki okkoro, makkeda zakat, kemudian pembinaan umat, kemudian pembangunan. Makkiro, kegi-kegi na bisa ditau. Iya ko napatama ko pembinaan umat, berarti memang untuk sedekah untuk pegawai syara, iya biasa tolak bala. Ya, iya ko iya tu tangai, na tangai biasa maka itu untuk pembangunan, iya dipake mabbangun masigi, misi. Ya, kemudian iya ko makkeda zakat, berarti zakat napatama ko nataro. Ya, makkiro. Jadi, ko meki aman. Apa bahaya ko silakan, Pak? Aga bahayana? Anak yatim massumbang 10 rupiah, pangelli werre'na, pangelli nanrena sitongenna, tapi memite masigi makanja. Napatama ko cilengeng 10 rupiah, sisenna ko ustaz elo maccarami pareang pallokang. Iyaro pareang pallokang na ustaz nalliang oto. De ta impe ustaz itu. Itu kan. Ini perlu kita memang cermati, Pak. Hati-hati memang. Jadi kadang-kadang orang ingin menjadikan untuk amal jariah, apa, nasumbangan ke masjid, tapi lagi lo ke kantor ustaz. Makkiro. Nalai ko syara, makanya itu sitongenna ko mappagicellengengngi tauwe ko ramalang ko maloppai tauwe, kayolo katolak bala, Dena nanre, makanya usahakan ni. Iya, ko tosi ko pitu Baznas tabawa, pakkantorona tu magapa itu. Sebelum Masjid Agung, pas tamoranna Masjid Agung, lolota. Ko itu kantorona biasa Satpol PP. Jadi, iya ko pole tamorangi, katu pos polisi jago tatampon. Jadi, wong pos polisi cedde, katu lampu merah, matteruki lolota. Ko sekitar 50 meter, pas aku tu, silempu tu bawang itu, lalang tama. Jadi, sadina bala pangangi ko. Jadi, ko tu kantor Baznas, ko kiro lo aku Jakarta. Tujuanna to kantor Baznas, aku jallokangi, engka kamu keluarga, kebetulan na degaga danana, narekko tama rumah sakit, mabbura na degaga danana, degaga wedding, atau kurang mampu, kasi-asi, tasuro laporo, minta Baznas untuk membantu. Karena itu bisa. Jadi makkiro, pajallokangi kantorona. Tapi aja tu ko meki bali kulkas aja taloporo. Jadi itu dia ini. Nah, itu. Ini penting. Ini penting usampaikan supaya tepai kedua makkiro paling tujuan dari itu ko pi Baznas langsung tabbagi dua. Kemudian dia nakenna ria nasaba alena memang bagian. Iya, balangko mamani yala, makkeda purana maka menyasekka. Makkiro. Ini sekka, Pak. Kemudian, engka mo sekka, sekka ulaweng. Ingerang ina, sekka ulaweng. Siaga 85 gram ulaweng tappunnai, maka gennai sitaung, passui 2,5%. Engka ga makkunrai ko 85 gram ulawenna? Maega? Nakenna ilaleng tu kecuali perhiasan. Kecuali perhiasan. Degaga sekkana ko perhiasan. Biasanya perhiasan dipakai sosso. Niatnya membeli pun hanya dipakai, bukan sebagai aset. Tapi, iya ko mepi lo bottingnge tapake, tania perhiasan senna. Apa megangi de tapake, de tapakena, iya makkero ipassu sekka. Jadi, engka kama tau baranti okkoe maddante 2,5 kilo. Sitengnga kilo napotto. Aja na tapassu sekkana. Kai tapi ipake passosso. Pak, mega gitu tau jaga, Pak. Biasa tau jaga, weta susu rante, na mari limanna, limanna. Iya, ko lo botting, sitiro-tiro buroncong na loko limanna. Onro tona kita naik, kita tole botting nasu, bukan lalu, kenapa loko. Apa, melo mana mapitangi, lala-lala, itu karo nasa. Tapi dia tu gaga. Gaga di. Pak, enak kata, Pak. Makanya sebenarnya perhiasan itu sederhana, jangan berlebih-lebihan. Dia cuma digaga pakai, tapi aja na taliwa-liwa. Tiga setaliwa-liwa. Rante sitompo tellu. Potto sitonra-tonra. Ciccing sidakke-dakke. Taliwa ni itu. Iya na kata makan kali dia apa kita masalah ni itu. Jadi dalam arti standar. Makanya itu perhiasannya tidak dizakati. Kecuali dia jarang dipakai, nasaba iya mi ko kabotting dipakai, berarti itu kegiatan dia perhiasan. Karena lebih banyak tidak dipakainya daripada dipakai. Makkiro. Atau kita beli sebagai aset. Yang lima kada takkali masih pulau itu beli. Masuk di matu di bantu, berarti itu aset, mesti dizakati. Makkiro, tapi siaga gram? 85 gram. Iko kana ulawetta 85, ko gennani sitaung, tapassui 2,5. Tapi katoto makkalengi, ada wettunna Abu Bakar mancaji khalifah, mate Nabitta nakkalengi. Biasa melli ulaweng, tapi iya namelo genna sitaung nabalusi. Balu 5 gram, kurangi. Na lima sisi ulang, melli si memang. Macawe pasi genna sitaung, nabalusi. Na cedde, supaya kurangi kan, ko 20 gram de nakenna sekka. Jadi ko 25, namo 2 gram nabalu. Iyanatu nakkeda Abu Bakar, "La uqatilannakum," iya ko cia maka biasa, tapi kampunui. Nasaba magi nakalasiangi agamae. Atau, engka to tau makkuaro, iya ko engka tau makkuaro tu, Pak, berarti nenena wettunna Abu Bakar ngappona na iya makkuaro. Jadi itu kan beda dunia tu. Jadi, tapi iya tau make tu matu de dicalla. De, nasaba magi, de metto nakenna sekka, de nakenna kewajiban. Manu ni kan, laipatamani ko darongnge, nappa itunu darongnge. Kalasiang toi. Pak, de ditunu. mangiri. Engka. Engka to massakka pake makanan pokok, idi ko kampong tawarra. Waktu niga palaba pake dui tau? Abu Hanifah. Jadi, engka mazhab, itu mazhab Hanafiyah. Abu Hanifah. Mazhabna napalaba wedding lainilai jumellana makanan pokok e dengan uang. Wedding. Iya mi de napalabai Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal. Tellu tau panrita de napalaba. Makkeda iya ko engka tau mappassu sakka na tannia werre nabawa video koe, de naitarima sakkana. De nessa, batal. Jaji tellu makkeda batal, siddi makkeda wedding. Kega meta pitte? Iya tellu e. Nah, reba si jolo reba. Iya ko Abu Hanifah, kan siaga ji sakka pittara itu 1 sa'. Yasengnge 1 sa' tu 4 mud. Yasengnge mud makkue. Tania kamu dua pala. Iya ko kamu makkami. Jadi patappala, tapi pala limanna rae. Ya. Tania pala limatta. Jadi makkedai 4 mud, yasengnge 4 mud akkeppa pala. Iyanatu appai makkeda 3 litere lebbi normalna. Tapi iya meki aman, paddenna eppa. Iyanatu appai makkeda 4 litere, osakka pitara. Tapahang ya? 4 litere, makkeda tomatoatta jolo sigantang. Pada-pada mui. Iya matu yaseng 4 litere, iya matu eppa mud, iya matu siddi sa'. Iya ko sa'na Imam Syafi'i, akkeppa iya. Tapi iya ko sa'na Abu Hanifah, akkalima. Jadi, 1 sa' itu menurut Abu Hanifah, 5 mud. Lima pala. Jadi, 5 palitere. Jadi, iya ko werre napasse, iya ko dui napake te makkamaja sakka, 5 palitere angkana napasse. De nessa koppai, nasaba lari lokki Abu Hanifah, de nalari lokki Syafi'i. Tapahang ya, apa beda jumellana pala'na Imam Syafi'i sibawa Abu Hanifah. Iya Abu Hanifah nasengnge 1 sa', lima papala, lima palpa. Iya ko Imam Syafi'i nasengnge 1 sa', eppami. Ya, iyanatu ampai parellu tapahang makkeda iya ko ditapassu mesti angka 5 litere siddi tau. Hah? Tapahang ya, no? Ya, idi mani ko meki megai na tabbere dui. Apa 5 palitere angkana? Maka pekko ni ko papa Ustaz? De na essahkan tau Imam Syafi'i, nasaba Imam Syafi'i de na palabai ko dui. Niga palabai dui Abu Hanifah? Siaga jumlah sa'na Abu Hanifah? Ya, 5 litere. Jadi iyanaro tala dasar, Pak, ko maccio. Makkitu makkeda engka toi majje jago. Biasa jago. Parimakkoro iwerre. Nappa naseng angka iwerre. Nasoro ni, natarima itu dia nisoro malo lisu. Imakkimpe tu iya tu. Poda memang ni. Aja memang na tajamir. Nasaba magai. Tidak ada ulama yang membolehkan satu benda dengan dua akad. Tidak boleh. Kecuali di imam, imam maluwarra memangngi. Jaji elliki warra misalna siddi tau atau 5 pikulu. Jaji yakko dina bawa tauwe makkeda iya maneng warra e welli he. Ellini sekko ellinna siddi tere he. Iya perlu usahakan. Dena cocok makkeda iya ro warra e wali bakoro nappa isoro nappa igatta sinappa sisoro ko kasi iya siro igatta dena wedding. Engka tau tu alena mi makkeda, ndak boleh. Tapi itu kan mama kau kamu tadi. Enggak, kau mi kamu, kau main. Ini dulu le, tu di mana rasa tero, di dari kau di warna bawah nah, pada warna ini si soro. Itu tidak boleh. Kita paham ini. Wah, ini beda je, rupa kalau misalnya tadi itu orang tadi pasti kalau kepikir apa masyarakat ini jaloi nasaba memang engka bacaan makanja, soro tapi makkukoi massikola ni. Bettuanna kaya tu gunana ceramah, makanya iya ko mangkalinga tu ceramah, oh, makkiro pale. Mega tu iya tu paling sini nasaba engka mu tak makkoro biasa. Biasa nasaba de napalabu, de nissengi, makkukoi nasaba tapahang itu, ko engka to kaja na gitu. Ko de tu mangkalinga ceramah. De na mega dosa. Iya tu nakkeda mita jenne la pakkutanamu. Pa wedding tu de, wedding mujama de mujama. Itu jadi satu kaja ada tau battae pakka. Ko makkedaki bodo te makanja, kanja na de na dosana. Itu di apa ustaz e makaraji, apa iris na de najama, na kena kembali. Jadi makanya kita hanya menyampaikan, makanya tidak ada ulama yang membolehkan memberikan akad sesuatu yang tidak jelas. Nasaba iya tu pada makoro kan bisa siaga liter. Kemudian iya tu purani nasorong, tero nasorong si pema itu jadi masalah. Makanya penting sampaikan. Jadi itu zakat, zakat emas, zakat mal, zakat pertanian, kemudian zakat fitrah. Nah, iya, iya mero zakat, jadi iya mero makanja, iya ku makanja menemui zakat, tadi mau lebih pasti dekat. Iya makanja ni zakat, insya Allah. Iya pasti dekat mau lebih, iya bisa pasti dekat Pak Gue, jadi ngati. Iya biasa pasti dekat umum, namun tanya duit, namun bicara-bicara. Itu ko makkeda pasti dekat, itu makkeda infak pasti waramparang. Iya ko makkeda sadaka berarti umum. Sikkiri pasti dekat, jokka-jokka lo masigi pasti dekat. Micawa-cawa cabberu ku pada rupa tau pasti dekat. Tapi aja tasalah paham, micawa-cawa cabberu, tanya icawa-cawai. Sisala cedde kembali saya bicara lagi maja, iya ko makkeda micawa-cawa berarti senyum-senyum. Iya ko makkeda icawa-cawai, icawa-cawai. Maja icawa-cawai. Dia kapala itu icawa-cawai tapi urusan. Jadi ko micawa-cawa itu. Jadi terbedakan ni. Kemudian ro passidekkae ini ditentukan itu malam siagi-siagi. Apa iya tu dalle ikodo memang to sebagian. Engka tu dalle pak ikodo pak. Pak Puang Allah Ta'ala tu makkeda man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko paling ngaji di walekku 10. Jadi ikodo pak iya tu. Itu, kepaham itu, bettuanna. Biasa ini tau tangki to. Itu to tangki pak 50 liter bensin nalureng, tapi mana dia campur bensin. Hah? Iya, 50 liter bensin nalureng, tapi dia Pertamina bisa di tangki namanya. Nasaba de gaga salah pun ko tangki lo, pun lo ko tangki. Ya, itu ampai passidekka ya kibuara pala pulu ya lagi ikodo pak. Kudu 10 rupiah salah.